Toklah puasa. Mak meugang. Teumeuti-lah KPA bunoe. Ya. Teumeuti bagi untuk masyarakat meungamat gitu. Dan untuk KPA. Dalam mak meugang nyang bunoe, toklah TNI. Hana meuteumé pajoh sie nyang bunoe. Oh, teungoh teumeuti tok TNI? Ha, sie nyang bunoe meuteumé pu rumoh teuma hana masak. Oh. Jadi ladum ureueng teuk na nyang ka masak sie teuk ka beureutoh beudé rot bak jaroe pingan bu lagèe nyan. Jadi watèe nyan ka keuh plueng laju. Jadi TNI ka u Kuto, kamoe di Gunong Putôh bunoe ngon lôn ngon ureueng chik. Ha. Jadi ôh teudeungoe beurita ka lah na korban di Meungamat. Ha. Teuntra KPA bunoe. Beutôi? Nyan hana tatu'oh lé meunyoe meuninggai, ramé meuninggai watèe nyan. Oh, inna. Jadi óh lheueh nyan woe lah rot gunong ngon ureueng chik. Toklah u Gunong Panton Teulasih. Peugèt jambu. Óh lheueh nyan meuikot tok aju anggota-anggota. Ramé aju. Jak keunan aju. Jak keunan ka ipeugah aman. Ka keuh ramé. Na ureueng leubeh 100 teuma watèe nyan. Oh, ramé lé. Ramé. Nyan Teungku sebagai danton tu nyan? Watèe nyan danton, danton. Danton. Mantong memimpin. Mantong memimpin. Karena anggota-anggota bunoe akhé jih meurumpok ma kembali. Teutot nah. Jadi óh lheueh nyan bunoe duek keu di Gunong Panton Teulasih, ya. Óh lheueh nyan mita beulanja. Nyang mita beulanja tu aneuk anggota-anggota bunoe. Entah ureueng tajeuet mita beulanja. Óh lheueh nyan bak saboh uroe pakat keuh ngon tajak manoe seupôt. Ha, kheun ureueng chik. Ha, ulôn hana keumanoe. Enteuk. Ha, di bapak enteuk manoe. Kamoe manoe. Jadi lheueh teungoh manoe nyan, diék lah aparat. Ha, bak kem bunoe. Bak kem bunoe. Jadi aparat kamoe teungoh manoe, kem u ateueh, aparat di u ateueh. Leumah teukalon. Leumah teukalon. Jadi kamoe tée. Hana, aparat hana leumah droe. Aparat hana leumah kamoe. Jadi tée lah dalam tamah biuk. Krik watèe nyan. Teukrik. Keupeue teukrik? Teukrik peuteupeue lah bak anggota-anggota. Watèe nyan. Karena tanyoe manoe hana seunjata. Jadi watèe teukrik kok teupeue TNI? Diteupeue TNI, diteupeue deungon. Kon mati kon timbak droe nyoe? Itimbak lah watèe nyan. Tapi hana keunong. Keunong lah ngon sidroe di samping. Nan Mustafa. Mati supaya diteupeue di bunoe, dikorbankan lah droe keunoe. Teukrik. Ya. Ditimbak lah kamoe bunoe, keunong lah ngon di samping blah wie. Syahid, ha. Syahid. Meuninggai lah teumpat. Meuninggai teumpat. Jadi ka keuh tarek ngon bunoe biôk plueng lom. Ék u ateueh. Meurumpok ngon nyang laén-laén, hana lah nyang korban. Jadi, di gurèe macam mana? Awak TNI bunoe keubeutulan nyoe ôk teukrik bunoe beureutoh beudé, keunong ngon, nyan beureutoh beudé bak di ateueh. Oh, di ateueh beureutoh beudé lom. Ya. Oh, meulawan. Meulawan. Enggak, hana jadeh teungoh. Hana jadeh teungoh. Jadi, ék lah sekitar 200 meter, meurumpok mandum ngon. Beudôh beurangkat watèe nyan keudeh rumoh sakét. Ha, nan gunong nyan rumoh sakét. Oh, kon rumoh sakét teumpat tuha. Oh. Oh. Nyoe rumoh sakét gah. Oh, oke, lu di Nawai. Jadi, trok rumoh sakét nyan duek inan. Beulanja pih hana lé. Paléng nyan bunoe ka keuh peurintah Pang Tagoe ka piléh, ka tuléh nan ureueng jak cok beuh. Jak cok beulanja. Siap. Beudôh lari nan dong ukeue jok pengumuman. Meugumpôi mandum. Tunyok aju ureueng piléh-piléh beuh, ureueng cok beuh. Tidroe teuk watèe nyan hana teuk. Ureueng piléh. Lôn kupike kumeucok adék lôn. Adék. Ha, karena kamoe peuet lam gunong watèe nyan. Ya, ya, ya. Jadi, na nan ureueng Alisah. Ha, jih dari Bintara, kepolisian. Óh lheueh nyan lôn jak nyan. Kupeugah lôn. Idon cut bèk neutron, don demam. Hana lôn kutron. Kok cok beulanja? Ha, bèk, bah mita ureueng laén mantong. Karena enteuk aléh keubah inan geuh. Dek, idon demam. Hana lôn kutron. Berarti ka geukarat tron hana galah kutam lé. Berarti seumangat kau nyan, seumangat kau nyan untuk jak cok beulanja, untuk peujuangan. Untuk jok bu akal-akal. Bu akal-akal. Jadi geutron laju. Alèh nyan na siteungoh jeuem. Beureutôh beudé. Oh. Nyang aneh jih, na ngon dalam kem nyan ngon saboh kem. Nyang tinggai nyang hana jak. Tinggai nyang hana jak. Jadi, bak beureutôh beudé nyan, geuplueng gobnyan. Geuplueng gobnyan. Bak pala ikeue geupok bak pala nyan. Hana leumah geuh bak pala? Hana leumah geukalon bak pala. Ulak gobnyan u likot. Geubeudôh lom, geuplueng, geupok lom nyan. Nyan teupok lom. Nyan lom teupok. Geubeudôh geupok lom nyan, lhèe goe geupok. Ha. Nyan tu. Inan agak nyan di u. Agak cek, oh, teukem, ya? Ha, teukem nyan. Oh. Jadi, na teudih, na teukem. Ha, na teudih lah nyang leubeh jak lé. Jadi, alèh nyan trok sidroe ureueng inong. Ureueng inong nyan peue? Cik Nyadin? Cik Nyadin. Ha. Dipèh bahu, nyoe bunoe. Rakan nyoe bunoe. Rakan nyoe bunoe. Ha. Hei, nyoe ho jalan. Ha. Peue dah kaplueng, ho kaplueng. Ha. Beutôi beudé di Arab kah inoe kaplueng. Ha. Maksud jiôh. Jiôh tu beudé. Ha. Di inong nyoe pih seumangat cit gobnyan. Ya, ya. Alèh nyan bunoe ka teupayah keujok ie di ngon meutuah. Ha, nyoe bunoe. Jiôh ie lé. Jiôh ie. Nyak teunang. Nyak teunang jih. Ha. Alèh nyan ka keuh lheueh nyan trok lah sidroe rakan geuplueng. Ha. Dari jak cok boh bunoe. Oh, geuplueng ulang keunoe? Ulang u kem. Ha. Geupeugah lah bak lôn. Ha. Hana lé rakan nyoe sidroe. Ha, iya. Ha. Alisah. Ha. Gawai gobnyan. Jadi ka keuh han teumé beuh. Nyang laén nyoe plueng jak ju? Plueng. Plueng woe mandum. Kocar-kacir woe ju. Kocar-kacir woe mandum. Na nyang plueng rot gaki gunong, na nyang ék gunong plueng. Pokok ka meuhambu lah. Plueng woe, oke. Alèh nyan ka keuh beudôh na tuwoe ka teundeuk watèe nyan, malam nyan. Hana pajoh bu dari uroe pok malam, pok beungoh nyan. Hana pajoh bu. Ha, beudôh beungoh nyan tawök lam Pandago. Yue peurintah lam anggota yue cok, yue mita beulanja u thon panton teulatih. Bukan watèe woe cok bunoe hana taba beudé. Hana. Oh. Hana, karena nyan teuki aman. Aman. Ha, karena ka lheueh teucek aman. Cek dan pun jalan pun hana rawan. Hana teukalon langkah, maksudnya, oh, buleuen, oh, buleuen nyoe, oh, buleuen nyoe, hana teukalon. Ha, teukalon langkah na kemungkinan hana paih bak buleuen. Oh, meunan. Ya, teulisih buleuen. Ha, teulisih kadang. Ha. Jadi, ka keuh. Jadi, meunyoe teulisih tuan buleuen, ka keuh, teulisih buleuen naga. Ya, beutôi. Oleh nyan peurintah lah ngon thon lah u Panton Teulatih. Jadi, tapeuthon Panton Teulatih, nangkan nyan ban lheueh keujadian di Panton Teulatih. Kupeugah, "Ka ujoe lah cek ureueng gampông." Ureueng gampông Panton Teulatih. Jadi, dalam anggota kah. Oh, na, na Pandago. Jadi, cok lah. Nan geular jih Agam Putéh. Ha. Ureueng Panton Teulatih. Agam Putéh geusebut nama. Agam, ya, beutôi. Jadi, peurintah lah Agam Putéh nyan ka cok ngon meulimong droe kajak mita beulanja keu di gampông. Beudôh siap. Thon ni pula. Dithon lah jih. Teulamat lah jih dithon di ék. Meuteumé lah. Meuteumé lah jih. Meuteumé beuh watèe nyan na lah meu-30 hari. Oh, keu ék bunoe. Limong droe jih. Teumé ngon bakong. Alèh nyan. Nyan pih peunteng that vitamin nyan. Vitamin. Nyang hana nyan pih hana deuh gamét. Ah, lagèe luwa dol mah ureueng. Jadi peuék beuh watèe nyan teungoh malam peuduek keu bu. Ka malam trok ka tinggai. Jadi trok jih keudeh pih ka poh 9 watèe nyan. Peuduek lah bu malam. Jadi, oh, malam kon hana peue, hana leumah asap, ya. Oh. Watèe nyan asap pih deuh, oh, nyoe. Oh. Ha, asap pih hana ibi deuh. Oh. Jadi, ka keu malam peuduek bu watèe nyan. Oh. Peuduek bagilah beuh saboh mok sapo watèe nyan. Berarti masing-masing dah, Gun? Masing-masing, masing. Oh. Atan tu nyang na tu lagèe lôn tu saboh jambu, na timang wonci, saboh jambu adik. Nyang na meupeuet, peuet boh mok. Kadang-kadang tu na rakan laén jih na saboh jambu peuet droe. Ya, peuet boh mok. Peuet boh mok, ya. Ha. Jok lah bagi lagèe nyan. Ha, ha, ha. Pokok malam nyan hana habéh beuh. Ha. Jadi, han mungkin dibagi laju tiga buet. Ha. Teungoh bagi lom. Ha. Ka keuh watèe nyan pajoh keu bu. Watèe pajoh bu nyan hana payah hasab ngon hasab lé. Hana payah-payah jih lé. Hana payah hasab, hana mabuk. Hana mabuk. Ka biasa. Ka biasa. Ka biasa. Hana jih lé. Ah, alèh nyan pajoh bu. Alèh nyan na lah sekitar sibuleuen seungoh lah bak rumoh sakét nan gunong. Nan gunong nyang rumoh sakét. Ka teuma lom diiek apa keunan. Berarti nyan teumpat tu nyoe tabadikan nyan Gunong Abang Sakét nyan. Nyan teumpat sejarah. Memang ka jeuet sejarah jinoe. Ya, ya, ya. Meunyoe gob jak keudeh watèe nyan, ka jak. Jak gunong, gunong ho gunong kah? Abang Sakét. Abang Sakét nyan. Nyan bèk tapeutuho nyan. Ya, betul. Jadi ka keuh diiek lah aparat. Karena aparat TNI nyoe hana tateupeue cit diiek malam nyan. Oh, malam ni? Malam diiek. Diteumulah, dikeupong. Oh, cek. Dikeupong lah kem nyan. Jadi, meunyoe watèe nyan na perlawanan. Jadi, bak kontak-kontak watèe nyan, keunong lah inong phon Tito. Cut Nyak Dhien. Oh, keunong. Korban cit gobnyan. Nyoe ti nyoe kem dikeulileng diseurang lagèe nyoe. Diseurang. Jadi pat tameulindong nyoe? Memang kon dikeulileng habéh, istilah nyoe wajéb kamoe peugah letel u dipeugah. Ah, letel u. Cuma teuhah saboh pintoe mantong. Jadi, bak mupang-mupang nyang bunoe, keunong lom ngon di roteuk. Lheueh Cut Nyak Dhien bunoe keunong roteuk lom. Keunong di roteuk. Nyang keuh, ya Allah, agam teuma, teumpat nyang bunoe. Nan jih Adi cit, dari Pucôk Limbang. Meuninggai cit. Hana meuninggai. Oh, meuninggai. Bak gaki keunong gobnyan. Hai geupike lé ureueng bantu pih hana lé watèe nyan. Geutamong lah lam batèe. Soe tamong? Nyang keuh nyang keunong nyoe, Teungku Adi. Nyang di. Cut Limbang. Beudé hana lé. Cut Nyak Dhien nyoe cit ka korban. Cit ka hana lé, ka awai ka habéh. Beudé bak gobnyan hana. Oh. Jadi, watèe geutamong lam batèe nyang bunoe, teulamat lah gobnyan. Cuma gaki ka keunong. Alheuh nyan na lhèe uroe geuteubiet dari na. Oh, lhèe uroe teundeuk na. Kamoe siuroe lhèe uroe gobnyan teundeuk, kamoe meunan deuh kontak teungoh beungoh nyan riwang keunan. Gobnyan pih han geuteubiet, geuteupeue kamoe jak geupeugah. Cuma geutakot dek jih hana nyan, hana teunaga dek gaki bunoe jih. Geupike kamoe TNI. Teutap tahu hana dipeuduli. Ka lhèe uroe kemungkinan han ék teundeuk lé kadang. Gaki pih sakét, deuk pruet pih ka kadang. Oh, peue lom cit kon deuk lé ka lhèe goe pasa, ka lhèe uroe pasa. Ka lhèe uroe. Jadi, meurumpok lah gobnyan teungoh geumeutrom keu likot batèe. Geutawök lah kamoe bunoe. Alheuh nyan lheueh geutawök nyan, geuyue cok lah gobnyan hana teunaga lé. Cok i kamoe, tarék i kamoe dari dalam batèe bunoe peuiek watèe. Alheuh nyan lheueh tarék watèe jok i gobnyan ilèe. Karena meu-i pih hana. Jok i, kamoe ba i, saboh-saboh buah sapo watèe nyan. Jok i keu gobnyan. Alheuh nyan rende gobnyan ba lah lam bak kem keunoe u Ie Mirah. U Ie Mirah. Teuboyong lah gobnyan keudeh. Teugulam. Teugulam ba gobnyan keunan. Teutandu, teutandu. Tandu. Tandu beuni watèe nyan. Alheuh nyan peugèt tandu beuni, peuiek gobnyan keunan, gulam laju. Ba lah bak gunong. Lam tamah. Lam tamah. Rhot lah Gunong Ie Mirah. Alheuh nyan na lah meudua goe minggu bak Gunong Ie Mirah nyan. Nyang jiôh ngon gampông dup toh jiôh? Nyan jiôh. Antara 10 kilo. Na sekitar 12 kilo ngon gampông. Oh, ya, ya. Jiôh. Ba lah gobnyan keunan. Pubat, pubat. Cit ka dalam rimba? Cit dalam uteuen. Cit dalam uteuen. Pubat gobnyan. Cok boh labu, boh labu, alheuh nyan, nyang mangat biôh watèe nyan na dokto tanyoe. Pane ma dokto nyan? Dokto nyan dari Sawang dokto nyan. Cit memang dokto? Cit dokto. Jadi tamong gam? Tamong gam. Alat-alat pèe-pèe diba? Diba. Jadi meunyoe ka habéh pèe nyan lawan geupeusan. Lawan geupeusan dicok masyarakat tu. Alheuh nyan pubat. Mantong udép nyan? Mantong, insya Allah. Tok nyoe? Pok jinoe. Alhamdulillah. Alheuh nyan pubat lah gobnyan. Jadi lam pubat-pubat ai puléh lah gobnyan. Gohlom gèt puléh, geuwoe lah u Pucôk Limbang. Jak cok di anggota Pucôk Limbang. Geuwoe Pucôk Limbang. Alheuh nyan trok gobnyan ka trok Pucôk Limbang. Nyan ka beurita damé watèe nyan. Karena dalam radio. Yoh, woe lah, thôn barôh lom. Nah, peukeue lah adat bantuan relatif lom. Jadi, nyoe pun berarti, seuteulah ka woe Pucôk Limbang bunoe, kana kabar, kana kabar angin, keumeudamé. Keumeudamé. Beudôh woe lah. Bantuan relatif. Arah bantuan relatif. Cuma rhot lah bak saboh guha Mata Ie nan, Plut Mata Ie. Ya, ya. Guha Mata Ie. Inan keuh peugèt lom kem inan. Oh, peugèt lom kem lom. Peugèt kem. Jadi lagèe lôn teuk na ureueng chik peugèt lom saboh kem. Jadi keubeutulan watèe nyan na ureueng tuha. Jadi, tinggailah ngon ureueng chik lôn meunoe, saboh jambu. Alèh nyan na sekitar 3 minggu inan ka trok lam aparat. Trok aparat lom. Nyan oh agak meukarat yue. Jadi 2 meter aparat. Di likot jambu ka na aparat, ka ramé jih. Hai. Hana tateupeue. Tateupeue tiga cit lôn teupeue. Meukrab ranting. Oh, teubeudôh ciceng. Krik, oh aparat. Plueng. Ditimbak lah. Ditimbak keunong lah bak ureueng tuha dalam jambu bunoe, lam jambu kamoe bunoe. Dipo kupiah. Nyan lheueh pakiban dipo kupiah nyan, lheueh beutôi keunong gobnyan, lheueh cit bak kupiah. Nyan hana teupeue lheueh peue na meuteumé nyan kadang. Bak kupiah na tanda mudé. Beusôt. Beusôt, beusôt kupiah mudé. Jadi gobnyan geuplueng. Kamoe ka nyan cit ka hana lé, oleh geuplueng kadang lé pat reubah. Hai ka tumboh kupiah. Tumboh kupiah. Jadi lam plueng nyan mita thon barôh kamoe plueng barôh. Berarti 70 tumboh kupiah nyan pajan, watèe dak mita dudoe. Cit watèe nyan, cit watèe ditimbak cit deuh dikalon teupo kupiah. Teupo kupiah. Ha. Oh. Jadi kamoe, oh, dipo kupiah kalau likot bunoe, kamoe plueng barôh. Ditimbak dipo kupiah. Ha, dipo kupiah. Gobnyan geuplueng jak nyoe. Geuplueng geuseutôt kamoe. Ureueng tuha tau. Ureueng tuha Teungku? Ureueng tuha kon. Oh. Ha, rakan cit. Kon ureueng chik Teungku? Kon. Soe nyan, nyan? Nan gobnyan mantong pih agak ngeri biuk. Yus Jambang nan. Yus Jambang, ureueng pane? Ureueng Rasian. Ureueng Rasian, gobnyan that alah ka anggota, ya? Anggota kepolisian lah. Oh, anggota kepolisian, bintara. Bintara. Jadi mita lheueh nyan kamoe inan oh agak teudih biuk dek dalam batée. Mita gobnyan. Ha, jadi tapeubeureutoh budi, pajan tapeubeureutoh budi, pajan taweueh ureueng tuha dek. Lagèe lôn na ureueng tuha na inan. Oh, ureueng chik. Ureueng chik. Oh, ureueng chik na peue-peue cit? Jadi ureueng chik na peue-peue. Bagah dicok lé adik dipeuplueng. Ha, dipeuplueng lah di adik. Alèh nyan bunoe ka keuh. Na sekitar 20 meter plueng, baru timbak-nimbak. Oh. Balah teuma. Ah, balah teuma. Jadi na ka habéh aneuk beudé saboh magazine nyan. Oh, saboh magazine. Jadi aman nyoe hana meutu beudé lé, lheueh habéh saboh magazine nyan aman. Beudôh thon lah barôh laju. Thon barôh mita nyoe ureueng tuha bunoe. Ha, nyan Yus Jambang nyoe. Yus Jambang bunoe. Ho ka. Alèh nyan keubeutulan mita, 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 han ipike lé mita ngon nan meurumpok lah aneuk gobnyan. Nan aneuk gobnyan nyoe dalam nyan dipeugah marinir. Oh. Ha, ngon jih pih hana meurumpok. Mita lom ngon jih. Jadi kupeugah ka ujoe thon gampông kah. Ha, lôn kuat peuduek, ureueng chik nyoe, ureueng chik lôn. Ka jeuet. Berarti ureueng chik Teungku nyan teutet laju ka meuthon-thon ka? Ka teutet sampai 3 thon. Teutet laju ka. Alèh nyan, woe lah gunong Panton Teulatih lom. Jadi, trok Panton Teulatih, beurita pih makin maju laju masalah perdamaian. Jadi, na lah padub-padub 3 minggu inan, ka lah damé watèe nyan. Ha, ka teken MoU. Ka teken MoU di Helsinki. Ya, ya, ya. Jadi, oleh teken nyan, maka kan na nyang thon laju. Thon. Jadi, lôn teudeungoe kabar dalam keudeh, berarti kan ka teken damé. Ka teken damé. Ha, ka ladôm nyang barani thon laju. Nyang barani thon laju. Jadi, dek lôn bunoe ureueng chik pih hana tem thon. Pakon hana tem thon? Jadi, kutanyong ilôn pakon hana bapak tem thon. Jadi, hana beutôi, kon wali teken nyoe. Oh, geupeugah hana beutôi damé nyoe? Hana beutôi damé nyoe, kon wali teken. Basoe geuleungoe gobnyan? Gobnyan pih hana geuleungoe. Hana basoe geuleungoe? Hana basoe geuleungoe. Mati geutebak-tebak mantong. Tebak-tebak mantong. Atau na firasat? Pakiban hana beutôi pak jih gob ka habéh thon, tinggai tanyoe teuk inoe. Alah, hana beutôi jak, kon wali teken nyoe. Ya, ya, ya. Memang bak kenyataan? Bak kenyataan beutôi, kon wali teken. Oh, kemudian hari memang kon wali teken? Kon wali, meuntô. Meuntô teken. Meuntô teken watèe nyan. Jadi, di ureueng chik lôn nyoe ka geuteupeue kon wali teken. Akhé jih hai geupike lé, lheueh jithon ngon gampông nyoe, diék lah ngon lom. Yuak thon. Barulah geutem thon. Tapi, benda nyoe nyan. Berarti nyan, alah gobnyan beutôi geupeugah, nyoe peunan hana beutôi diteken, karena kon wali teken, peunan meuntô. Kemungkinan, kalau wali teken, kadang kon duek nyoe kadang. Ya. Kadang lé pakiban hebat lom. Pakiban hebat lom. Kemungkinan kadang Aceh nyoe dua goe teken kadang. Dua goe teken, ya, beutôi. Mungkin kadang dua goe teken kadang baru selesai kadang. Baru selesai. Nyang keu lagèe nyan cerita lah. Jadi Teungku, seuteulah ka thon di gampông, hingga ka peunan Aceh nyoe ka damé, sampoe 'an uroe nyoe. Jadi Teungku peue keureuja nyoe? Oh, meunyoe keureuja memang tanyoe teudih lah. Teudih? Teudih that. Cuma walaupun teudih, bèk tapeuragot dalam peujuangan, dalam perjuangan nyoe karena tanyoe tamong perjuangan pun hana soe paksa. Hana soe. Jadi, hana merasa kecewa, duek nyan peunan berjuang dilée, oh damé nyoe pun seperti hana dihiro oleh atasan. Ya, hana, tanyoe hana kecewa. Hana kecewa peue masalah lagée nyan. Man nyang keu lagée haba bunoe tanyoe peue kheun tatamong GAM nyoe pun hana meuharab imbalan. Dan pun meunyoe na imbalan nyang geutintong bak tanyoe lagée istilah jih, Mualem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi gobnyan pun ridho tu nah harus geuteumiki cit. Harus geuteumiki, ya, betul. Keu rakan, keu anggota. Karena lagée nyoe nunggu pale. Karena nyoe kon di kamoe masyarakat kadang-kadang kamoe kalon seperti na kesenjangan ekonomi. Jadi, sementara inoe peunan kalau dilée susah sama susah meudong guli. Sementara otonom kalon nyang ladum jaya. Hanya lom, oh, kadang, oh, jeuet keu DPR, PA nyoe kadang-kadang kon nyang kombatan, nyang ureuëng nyang dilée kadang jih hana beuék jih bak konflik, oh, dudoe jih, ka jih nyang jih. Ha, contoh kupeugah lagée nyoe, misal kupeugah, kadang-kadang uroe nyoe kadang na ureuëng nyang jak ba peudeueng nyang peudeueng tak naga ipeugah. Nyang disiliek darah-darah lipu darah ni peugah, nyoe peudeueng nyoe darah naga kutak ilée. Nyan istilah jih peue, pahlawan kesiangan. Sementara nyang lagée nyoe lagée teungku nyang pernah hadeup ilée, jadi jak keureuja lepas makan mantong. Mako hana cocok lé nyan na. Bah meunyoe bak tapiki kon, oh. Tapi, ma paki harôh tapiki tanyoe, ma kon tanyoe nyang piki nyan. Memang Mualem nyang piki lagée nyan. Tapi, walaupun lagée nyan pun tanyoe takeureuja untuk teuntara nyoe ilée, dang-dang geupeuduli, hana geupeuduli, uroe nyoe geupeuduli teungoh lagée kadang. Oh, alhamdulillah, berarti, nyan keuh syedara lôn, sahabat Warta Viral, nyoe dublah peunan inisiatif di sidroe peujuang, berarti gobnyan bukon lam harap imbalan. Ha, bukan berjuang dilée, hanya untuk peucit, untuk nanggroe. Tetapi, na cit, tetapi jih teuka di bawah nyan, toh adak jeuet lagée peunan nyang peunan pemimpin datu supaya dihiraulah kombatan-kombatan nyang di bawah. Beuradi. Ya, beuradilah. Nyan, ataupun kalau barang nyang hana untuk tamita jalan toh supaya awak nyoe beuna lé dikeucap perdamaian nyoe, béklah nyan jadi ngon damé hana subudi mantong. Tapi bak na lah damé, damé tentang masalah sandang, damé tentang masalah pangan. Bukanlah diharapkan bak dijok moto. Tapi harapan lagée awak nyoe peunan kombatan nyoe peucit, bak geujok lah goe kawi, bék geujok eungkôt. Deungon geujok goe kawi, berarti bisa dimita eungkôt.